Asama tukamagega ekemelikia moga nigo giasikire imeyali obya Gusii na namonekera tukurigereria niga Bagusii abangi bari gusimeka moga elinde likogendereria ase amagimabo litukola na kolete gwika imeya basi Central Ward imeya constituency ya basi imeya county ya Kisii ase na mutaliro mulimyo yomu endele nyakobaga gontebya igoro yobolimyo boiga bwa moga anene mono nindi achagito bolimyo boiga na ndiga ya ruseti ekerengeli yo gusimeka moga eketo kumayuanga amoga arabiriga gusira asama tuko atali make asabona gano nya serikali ya county chiaswa serikali ya county yabage gwesokie gotebanga balimi besona ni asogusimeka moga ekegera ngamba chikoimukereria igoro sector iyo enda balimi banyako bakonyeka mbwati wika mugondo gali tumbera no mulimi tubuli tukolero anyarako bagotumanyia mange na gotosemia mange imeyo murobuli bo balimi nobonda okolete butambili tukola chimatatu chinsaibere na chimililo mumanyi asto gusanga mange inyora mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bana bagotomera SMS wetera sina mbigera screen ya ugabu inde kinyoka batogusanga asobwamo mbwati ngwire bakamugondo asogochikwemanye na gusanga mange igoro yobolimyo boiga anene mono oboremi bwekemeri kielioga nekibono umulimi wito karibu mbuya mono sana ndo changala kimugondo kwa ugaga moga na bakora kana sana bueno koranta ali ga mugondo asi tukolale tukotora manya umulimi tubuli tukolale atutebiara ningo nandiga ganga itole na nene mono ngikia mwiretere gusimeka amoga yaiga oyo minto Moses karibu sana asomurobuli yiga nande mbya mono asogotwanchira twachire bakamugondo kwa ogaiga na nabere nkurigereria ngakemerieke nigo gekoroka na bya kigima ase usimigete bya narachira ni chire bya nago nchira amoga ya sogete garama ya mono tutaragenda tambe korate yo murigereria nga ainingo igaiga itole mbya mono muraria samarieta angor ku Moses buge ime yabo basi nyamache wodi yane kuruku ba Central ekenyoreke iga mbuke mweri mbia mono bono korata tebya nguma ete ekemerie ke kiara sirire kurwa samaiso ya Bagusii asegeka onyonde gakebwate noyo moyomo nande mbabwa tichira se bakoira singe ngi getama tukande kabere gatiga akarasira korata tebya ngungaye nkaigwa chete ogacha konyora kerengererie keiga kyo gusimeka elioga mbia mono muraria ntararengereri igoro yekemerie keiga na begete kemeriga iga mugondo kieri toke liga ligacharika ba affected na borwero bwa corona ekaba muna twasiekeru chikwerende county ntori gutambuka ebimeri kemerie ketoga keirire Nairobi twaone lakini bono tugachatika kaba turi gukeira bono nkanyora igekare koba kenge amatoke mbaka kare gotobera mugondo bono ikabanga ne west ake yenga kieyingo nyakorengera ringanga kingo chakokora na endembe kekemeri kende kerankonye ngachankanyora nga omugabano itu Simbarati nkunya gokonya arenga abantu gakunya gokora kirali kiaye muna bono nindi nachitega iganya machi se itoga iga agakorera liaye nkanyora muna bono kisera kiaye yemo yabe yarenge yoboremi nande nkaiwo goteba ngoboremi nateme kuimukyo oboremi bori bwanyarete gusira ngaki amaega bono buna lioga actually ekerene igwete igo nkanyora ngake ndoche bono na nyorire kemeri gose na bono na twarire idea yingo chugusimeka yingo rwasera liyo nkabiko bongo bwane ngekemeri ngo chugusimeka nelioga igo bono ebirengere na biachete igo nkamanya ko set my mind ngekemeri eke na kingo simeka ngansa koligi bono ngansa koligi nganga kingo koranyore ekemeri eke iga ekemeri eke iga kurutwa akagesimeke ngorengi miaka mwaka 80 kiganza gusira igo bono mkeyo lakini bahati ngiyana achite nkanyora oba obisaba ba Pyrethrum Board of Kenya nkaruororonka kwana na barabu bakancha omo biso kuruku Julius Nyambane agachamba ka enka yane gaiga akarigererio mugondo
bas ngaruoro nkamworo kingo mugundo obwensi onta tukunyobeka amauga lakini akorire amborire nera akagokiguna inchi naenda agampromise ngayaya ekemeri ntoko konye bune body egerusi mekekemeri eke yogere tutagete kemeri eke iga tugifufue aiga Gusii yaito ngaruo bono akanza kongeresa nganga kekemeri eke gegosumeka eko rari ugandi bwate style riri gosimeku tori gosimeka igo ritangani omugondo mbakonyorosi ugandi tagitiri simekwa se egetongo eritageta sale flat na enda sale munane agetirimbo koiga muna bono kwa nega na boko ligere linga agatirimbo ko nkaroro so akangeresa nabo yarenge gasi enkongo lakini rende ngabona irete kinga ki almost imetinye nga prepare umugondo one guticha chingoro chirikia litoke egero umugondo nyelovalize wone kare nakura nkamurangeri naenda gachaga access akanyoranga nakorire buya akaruo robona agantebi bono tigabandetera amauga yaiga kera banyaretete bandetere type ibere type lero reye ikobekwe mitura yani ikobekuri sakara naende narora yaiga yokwiyana wono muna bono isokorigere liri uge liga ne mbwate ne lyokwiyana eliri gokora bwango kubwali liri omutura lakini rende onsinkwa mare mbiya mono muraria igo totebe ase type shiria echire kwa uga igane type ubere konde karato maite chivara ya tinchiro isato iga nto maite hansa nerororo amalita nara mange gene bwata malita nda mange ayonto chikonyora expert gitu kendera gotwerera igoro ya moga ega bono totebya ngo bono kwa riga niyo mugondo kwa nyorire vara ya tieri gocha gusimeka totebya ngo bene na kikwa riga netie omugondo yo anene mono koyorosia elindobe ogusimekwa moga asokorosio kumineti ngaki na kikwa limete no nibite chingole chicho gusimekwa amogaya mbiya mono muraria litanga niri uge litakete lisimeku ese okobeka ngori egere liuga rerekane kuru muino mpaka muino egento kindi ya kabere yuga nditagete elitagete liuga guchasa liuga eligusimekwe mita yamo lakini asali gari liasimekwa chimita ibere igo bono usikorigere liga na bombegete igo otherwise ngocha bari aba expert aba sabu na obare gocha bantarira iga bante binanga kingo simeka ande bagenda etako otara igo kero kwa begete ugachaka gonyasimeka ayega yoko bagano gwantebia na kiabwe nete kubagano nando konyona kikanga na kukabaganire egere gachugoisa na ikabwate bakumuryoye ende gachugoisa na gusimeka kora rango ndo lyo tamanyeti amanyenga ririko yanu likoroka na iga na nabo likobekuga wono iugeriga ndaliruke litutu aseke Gusii oisekuru smora litutu eliga oli split iga nabo konyoranga elire gusina ma chi bono ligo chikoba toteba tatu ane bono litutu neliga nabo konyoranga kwa rusiri embusuro kuruororo litutu elimo kwa rusiri embusuro ya mauga totebe no na 5 igo bana rukurusa ni gwasimeka na ronkurusa ni nasimeka depending anga kie size imbwata yo mugondo yes kora tebya ngo botoba bororo gati ya gwa totebiria maoga chita ipuchire mugondo kwa uga igani ibere ande na mone yo kurusa na yandi yo mututu yes no nyina bo igo omwancho murigeria amaoga na rororo alia akeroko seeds igo korosalia okusimeka nyumba ase bura buta yo byiga kwasimeko kwabeka chintetare chiria sa maraba ara manyu akwaya tuba ameraga ali asoka byiga kwamenya gonya soki siko aina ne type yende ya lioga kolenda se type cha kirimo gondo kwa yaga igo chire ibere asenta itora tutebyanga oboto bautimbaro bwa moga yemotutu na yiga as in terms of kwa makwae oseno anyane no ena kwa makwae nabwe kaine tutebyango mbiya mano muraria liuge liga mnabone iga igesirute ne liga ndiririo koyana eri kwa mabwango kubwa eliga lyo mutura unabono liuge liga metienye 3 iga mpaka metienye 3 ne nusu na ansire gotora igo nkuira dire chinga kichinge kwama kubwa echiga chintobegete ase metura igo tutebe kwa makweli ogeli koruli tukolitanga ni wasimeka
pake mitinye tatu na riri kongya korosia kosokie chi ama maugaya muna bono ne riuga ne chito guchiruka chinto ndase Gusii riri bono rikwama richakoba riuga igo bono gosoki chinto ndechi ni mitinye tatu kuro mitinye tatu gochigoro na ria gosoki bono chi flowers chukongya gotora bone na ritakeire ase chiro ne ntonde yega turi gotora ukunyetigane soke ekonge basi umawo chakonyetora Kutatiga obo tobauti obugwe maoga yo mutura na maoga etogwo tebene gika kuira ali akobe ku mitura igakuire gika kubwa yaru arusananiri kora tutebia ngo nando tobauti bonde mbororo boli boragere orore ngaya maoga ya ta ngoira le gikanda ke gutatige gika ngo ekara ya ngo chenchiere gusiga bwie kaine ekero kurigerie sura ya yaiga nguchiara beta bauti ya kenari odorende sura teri tabauti mono mnabona ali nguchiara ba mengake lakini at the end of the day nguchiara tambea ngoto tebo bwenge bwae go bogo changie risingi cha kuire gikandake okuira kulikuwa hege kanara ga kuira anya gutira ngora riuga riri rikoru asabekire totebe bune nasari bono roche kwari chandire kuruga ari rigocha na ndo risimeke na bono rianse kurigie merikuru kurigia seri koragerera erigo te kilong yake kubwa eriga tokoiyana erigo maite buna kwari simeka yabwatire na ndo riachakire kwa maigo bono anda kitiganda kwira ni maiga kya sense moyo busimeki amoga yangu simekerwa rubuyo na ndo nyiga usimekerwa rubuyo mbuyo type ke ayo gwasimekere ta ya ugaiga amauga ya ntubwate obuoyo bokuruku TSP seke Gusii nkorengiti nkumanya turakini rende TSP na aragusimekera bakeiga bas riugeria kare rigocha kwama rigocha kwa chinguru sana na inde yacha bwangu ya mabwangu egere gwanza gotora asa matuka bwangu igatwarira balimi abangi bagusimeke bimeri andake anene mono bagutumika obuoyo bwechiombe bwechimboli bwechingoko andake aingikie kogera otasimekerete amogaya obuoyo bwechiombe gusingoko gosikindi ndia mono moraria bono egotegemea nganga kibwe bangete no gusimeka kwao kura nyore ngomubuko no nyare kwa afford obu na bogusimeka no bondo no buoyo na bogusimeka igo bono egotegemea nganga kie ekemerikia ogie utagete kia mobwangu ki lakini umanya ngobuoyo iboiga ebore specifically for amauga igo bondo eboku amauga kwa mabwangu na ndeli bwate chinguru cyo kwama anda kama ugara korwa lege tuke kurunga top dressing amauga ya tinda rato nyakorera top dressing ayekogera once kiria kinire ya kinire igoro likolia kinire ya kine gasione yogotora guoka no gotora guoka anda ke kuruo gotoro gutanga ni guchugwa kabiri ama tukaringa igayo kuira kiara gwante binga emetinye tato moga yangire ko sonki ntondo aba moga kwanya tora wono kuruo gotoro gutanga ni guchugwa kabiri ama tukaringa igayo kuira kwa me gotora nainda riugeriga kereria abeire okuritora totebe muna bono okuria nende chiwiki ibere nende nari gocha gotora next ekere chiwiki ibere ryokonyora riugeriga riarosirie esumu bono rire tayari kuomigwa ichikoba dibwenerete igo chiwiki ibere igo nabo kunya kwa chiwiki ibere koenda kogenda mpaka emetienyi kianda igana bogotora emetienyi kianda bono naenda ansa kunya kuira na ngora muna chagite kwama ngora naende kerago ke ngora mpaka naenda bono gwacha kunya buturire ibitekere biomire nandi kwanya tigachi gochaka naenda chaka bia igo bono aro igento kono kurusuria ebitenga girito goteba mbune bie biomo egetebu neke kiomo kana arusiri egetebu neke kiomo na kyo kurusiri ekine kyo kurusi egere riuga ditware no ane species riko yanira egere riame na kile gosimeke split na bago machitigo chabuneke bono eriga bono ni kere riri esize igane ndiri bwato motura nere size yokurisimeka so nabakorora ngaga seedling na kamora kinega ligo cha kwa maria mari tuturi nene sana ayande nabokonya simeka bunara magimaiga lakini obutore merikuru maega na ende
ubu turi na kurugoro aru actually tabu atiga sinkong ama oga tukikwali simekire kwali rendire no kuchaka kwa marioka bono bono kora gwatiraga turagenda somo timukakego kole ntokwirana ntwira na sensemo yende ya kabere asugo chikoendera gotwerera mange anne mono obuya no bobe na maroire ali akoria gose akwa affect ekemerie kiga kirioga mancho muri yari yanga retano ngende tubwatia imiyo morobelio Oboremi no bonda astoli no yo mintoga iga ogende tugotwerera manke igoro y'Oboremi bwelioga anne mona maoga ya arasira samatukamagega kolenda sere onya wamuire guchaka Oboremi oboiga ende kwegenderia asobugima bwaye yande gotubwatia ase metandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital na ina bogotubwatia ase metandao yetu ya YouTube na Ndizi TV News na bona botomera SMS wetera se nambejira ase screen ya ogabo inyora morobelio rasembe no morobelio Oboremi no bonda okoleto botambili twa Jumatatu chinsaibere na inche mildred momanyi tetara rasoma tumokakego ngoira na tuli Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko namagoro nakurusigwa sangwa liririo mire na litali korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana nomo musoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato Yemo Palamax Executive Spa and Baba Nkuriole nyumba kugura Oboremi kugura gose property management tuwe chanda nonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asegi kegitambe no bale imeyumu chukisi asamagacho Ahuru Plaza rirongoria gatatu room number 307A gosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio utagete Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwancho murigereria litukolia lero nigo tugende tukwanira igoro yekemeri kirioga ane mono ni mateno gende tukwebulinga rioga rindiririeri rioga taria maoga riogo simeka isiko gesona gwita rioga ne rioga egento buneke tiganda akorokia rioga na rieri Pyrethrum asomo ni wekenya muliro rioga ria kabiro kurukare asetu ari gusimekwa anyara kobaga gotoru aumigwa elinde ria chigokonya korosia ebinte binga nebono buna mariogo gosibuna yogo itabuna ne chiumbu elinde line binto binde binge astora chikomanyigwa no molimito gosana mano expert gitonga amoga nkia gokonya genda kutubwatia asomo robeli to Oboremi no bonda oyogo chirali tukolia Jumatatu chinsaibere chamagoroba aseto gusanga mange igoro y'Oboremi bwekerero inyora kutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bona botomera SMS kwetera sena mbeyera se screen ya ogabu inyoro liboli ya undi anchira ne megaseta sendi yetu kya Ndizi TV na bo igonyo gotete gusangamo na intu gusonyo gotete ngutarire inyoro gusangamo na inchi gwetera sena mbeyera era se screen ya ogabu bono mulimito Moses kora totebia ngo omaiteke gento kere nsenge bwatobuya na nege bwatobube neba mwanya bantu ntobungu rwara tole ndenga kinire tole biya kora tebia ngo asekemeli kerioga
obobe gose turateba nga obobe mboro borororo ase okolemia amaoga mbia mono moraria ritangani una kwateba no mubero ite nkurwarure no na mauga nkurwarare ntubwato burwire na bono bokuruku bad control oburwire obo igambori bokuri kintondo kwanyora kianzire kuuma kiarwororo kiuma kiagunse igo bono buno burwire bonde mbori okonyora liuga liansire kuuma okori sumora korigereriga kwanyora nga liansire kuriegune na makonde igo bono kwanyora nga igo liakure lakini rende ntubwata marioga aye nande ntokongete kunya rinda iga marioga nara guciarwa egento buneke monya anda kengorikere liogeriura yes kibimonya mbirororo bichuni mbirororo kurende mono munabona yane aina ase na experience na yaiga yekintondo kuoma na emeri kuoma konyora liuga litagete kuoma lakini gokuritogora kwanyora nga nkuomere bono munabona eliogo ndirororo liga likuruku ridomil elio kwenga akarkwali engire kwareta litutwe liga lia ridomil ya litutwe liuga watobeka guchese amacha ime kere watobekire bono binyinyi biringo kubire bono kokurisimeka mande liga gendera kwama bono igo tutebe for example gwatebire igo bwente kubeka ridomil otarachaka gusimeka kwamya gusimeka anda ke bono lirachaka kuomera mugundo lyaroka ninga nkuo mudia bauna nkuo malide no leta ridomil libado siarire kogenda elibono turi gusiarira elio gusiarira bono nebisicha so that ebisicha biri mbichi ko affected no burwiro oboyiga bwebisicha enatebe yeye meli nero guchwatobeka ase elioge elime lakini ase ebisicha you spray ogutumie pump go spray bono korate byango obobe buri ogwetera ekero ntosimeka gosogende tokora obulimi oboyiga bwa maoga mbia mono moraria kere gento ngebwate challenges ande kero bugimambo bwate challenges for example maoga yaiga kunyarenda na bwato bokongu bwaye litangani mauga yatanga buna bitumo gochicha oburugererimo oseri akabirutige byome litangani amauga yaiga tatageti gento gekuruko bochafu egento gekuruku weeds ngatageti kabisa batageti omugondo orabete amaraboka lakini bono akero konyoro mugondo buno yo iga challenges mono financially egochia benkong like for example amauga yatakira burugeru baada ya wiki 2-3 ga depending nga ki kwaruro mugondo ekora tutagitibo chabu bosoe noroche challenges chinde ntubwate ebi chiunko for example chiunko eunko nege omobisomo besana aseri uga enko buna yaso igaye manyanga liuge liya kure yeko gore ekuliri lyonsi lyamera nabogo sorry nabogo chamambia nyore liuga lira mambi ndiyo bono sunyunga no muntu otogora lakini oligere libuyo okonyora nenko yangusire naende yalirire igori itangani none karogo prepare omugunde gente gitangani otakirura akora nukura itachiunko chonspi ekero goitire chiunko ejino romo bisomo nene sana afadhali guchino ne weed na boko nyesumora liuga ligenda lakini mo bisapine ne unko na ndo manyange unko na bogo chicha chigotara na mbutuko so na beko nganya kuru mugondo oli ochichemba kaga igake gochigota kona liuga nyore ngari alianse iri go yaturire kwao so every day you go chicha kokunya monitor ngaki amauga na agendrete unko yatarire a challenge yende ne linga akero kuburuga liuge liga nabwata mashariti yaye like for example kero tagetelibe lirabu igo konya kolisumorera chiwidi chiri chikonya koliria nabwera abe kwa letre omuntu acha kogokonye gasi muntu yere taiti kumanyo buya liuge liga atagetakolimera koreki agende wono mambi yaye naende uguchinachi chanacha korotutanga oribono orema na harema buya nansa gweta ngorongoreri ine sera ini konya gusumorera egere liuga liane ninje maito buya bwana andake embura nero ngobere getango gusomora kera kegera kero kuligereria bune embura una intugusiga yango nyotole embura mono na nene mono nkonyoro lino ni embura yamagena gegotwa
andake ite bintu no na matoka yaita andake mbura eratwera mogaya ni yaite kuratwera sarango bia mono muraria ritangani amaugaya iga ni gatagete embura year between 750 to 1000 milliliter which means nga embura enyinge lakini rende tali kiasi elimono mpaka yani akumna asali bono embura eyo nero itakeire na lili ugali kwama nanda ndake kora totebia ngonga ekero buno ende tokora oboremi obiga bwa maoga andake aye buno buna gwasimikire kwa konyere muntu onde nere gusini jirani kwa mu advice nere atake gusimika amaoga mbia mono murari ne ri swali rigiya asekene muna nachage to oboremi oboiga na nyorira abarimi abange sana bagucha bwonega iga batagete embusuru byo guchukunya simeka nande kera bagucha ngotemande kubaeresa obuya bweli ugeriga nonye nturayikera chire egekogera at the moment chiro ndochinga tindanye nyora egonkunya gusimeka egonkunya gotora nkunya go stock but rende company ya ngete kuruku Pyrethrum processing company konya gotebere nga ande neche ligori ndiche likore mbache batuguri lakini mono umuraria namba go kwana iga ekemeri ekiga egokebwate obuya that is why abalemi aba bagochicha egere bachiche banyore embusuro kuru enkayane na baro bachikosimeka tintageti ko tebanga ninche gwikanta ete gosimeka lakini ni gontagete nabalimi basimeke ekora ekemeri ekenkiare ngekorukari kigache gisira igonjera ya muneringa na enchentagete gokora campaign egera mauga ya igabuche Gusii yaito na inde egere tunya imbokie buno mugabano ito simbarati atotebeti igonto semereti nga umugabano ito na chiche gututarira rinde arigererie project yaye na inde torore guse na nyare gutu advice mo igoro yekemeri ekorekana nabwate obumanyi obonge kurwese sama ugaye anda kekera gusimeka moga iga egentongere kurukwa ugokoboka anda kimatina bogusimeka moga ye gwasimeke litukerimo gwasimeka baka muino kurende goika gwanyora ngegetusekemo gwanyora gusenke iyo na kyo guchwa kwakora gusima uga rutari gukubuka amauga na arongo kubuka ari buna kemeri kende lakini buna ayo mulimi nayo ogokora ebidi sana kwanya gutara kere ritu kwaranga liugeri yakobukiregera kwa replace otherwise liugeri rago frustrate uchikurigeri gosera ini bune yonyore gusena mauga atatuka abete bono kwanyoranga none motivation yo kugenderera tayo so again tukerege ntunomuki amauga hega nanya korero muki kera ritu kungocha ga nanya kunyatarira naro le problem na noti ekere naro lirenga tindi kunyara na kera chi experts chiangereza na inde ngocha bali batutarira bantarira egere bangoroki bono asensemo yo bonia timaitu gusai kwanyoro bonia kora tebia ngunga mogaya utora ikira sobonia na kirio gali gotorwa liabeire bono muna yando chara bete biga koroka na biga ntebia ngunsa ngapirio geli ubwento gotoru nani na kia gotoru mbia mono murari liugeri gari tanganya kero kurigererio okora liuga liri arambokire kabisa lina liri abeire tayari asogotora watiga muna yaiga egere ejentondo buneye egere nainde cheche kwama egero chonye tore ntore advice ngekero kunyatora nabo kunyatora anza chinde chonsi lakini otumie muna egetonga ege gokora buya kero kunya stock ege kogera egetonga kelinke bwatembi ama liugeriga ngoira ni maega elitagete liomigu no mugaso lakini bono chocolate gento bune plastic okonyora nga plastic elingo chira ya samba kwanyora nga liugeriga standard ya ndiri guchikoba buya so it is advice botu miege tonga ogendo nyane kere buya abakoiranga matuka atatane kwanyora liugeri lyakorire kiliomire wali stock ande liugeriga nditakeiro ori stock for long ya ekogere sumu yaye ngo chiere yaera kurwa chinguru chesumu yachikoera oinyore na gotenga liugeri ge likoira chi wiki ibere kwalitora nalyo konyora lia bekire sumu
Nande kerkwa stock ili to bicycle stock for long yako ire sumu elingo chakosire ikobono nyore ngandi bwati faida. So ubwango kuomera kerkwa rorire ngari omire naboko taka kuringa ngakinko nyora ndioni. Ebon. Ekero ora yatiga mugondo buna bona meteiga gwate one chwiki egekagie chwiki bere. Ekero gwetania matuko ngiye guchikia abana mogaega ya barambukira. Mbiya muno muraria. Oise gwetane na kiki nate banga bono na ende sumu eligo igwansa gokea kurwa se aseli ugeliga. Egwansa gokea bono nonyene kero guchikoni okonyoranga ugalia undi bwati sumu nero tutagete. Igo inyoranga liugeliga likorosi esumu buna bono cyabo dumuga cyabo bacon igo bono the more okuri stock bya the more esumu guchikoba irigoro. Igo bono buno gutiganya kobera mugondo naume na no raja tiga naume anya gotonya aya na bakuma nge gotonya lakini bono tabwati value yeko gere sumu yako yakeire yaelire kuruwe se bona anga bosa bono igo no nyene ko ya stock nyumba ase kwa yanikire kwa beire kwa ya stock ega kakengana na kiga bwente kobera nyumba after ukuma na wuko nyana ende weekend yemo naboko nyora onyare konya soke ko wera by then naboko nyora serious umwiri negenderete ni rororo the more konya stock the more sumwe kwaera the first to konya oni the easier audio ugeri bwate sumu kora bwatira kaptura genda sumu tmukakego kutoko ina sense mwende ya gatatu no chiko totebyanga echiro neroro ya mogaya ntumaite chiro neroro kulinda basimiki na bwatara babange na nemono chi company uni chibuna gwateba Pyrethrum processing company no chiko totebyanga na barabungo ira bara mogaya bwatira ga butura nda sumu tmukakego omwancho muligere yangere tuno tutubwatia imiyo morobali Oboremi nobonda asokole tobotambili tugere chumatatu chinsaibere chamagoro bana inchimiru mumanyi ngagere gabwa guno isarase mwaho gabu no gere tegwe somi na kwemanya mange asigo tutura sumu tmukake go kolende kora tubwatia ase mitandao ya Facebook una Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na boga nabo gutumira SMS wetera se nambe yera se screen ya ogabu tutura sumu tmukake go ngore na tuli television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya Kuruchi County sana na ibire echuchi ya Sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ekaniseri atarete ko ibolio muchango boko mwachukura era chakere gotagora ugache kanisa gotusaba chikura bono gwachakire gochitagora barandi kurwe county ya Kisii bamuchiri umugavana we county Simba Arati. This court noted in the judgment that most probably even the count number 1, that is the rape, was committed, only the evidential threshold in a criminal matter was not met. Umunyagetari yankondi mugo wairi mukumerwe gesibo kemyaka 29 asechera. Kwamba wakiona nyumba wameanza kulishuku kama vile hao wengine walishuku jana, wasingojea mpaka liporomoke. Enyumba ya maronga 5 ende yagure meye county ya Kiambu abantu 12 bawutiria makweli maiga yuko nganya bugoro morogoba. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa
kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi choko basiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi ase nyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti marakabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano nemo enoti, isano na ibere inye, isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omwancho murigere na twarura somo timoko ase twachire asensemo yende ya gatatu astogende to kwanda igoro y'oboremi anemono oboremi bwa moga imeeliro bali Gusii anemono kuruga iga asensemo ya bobasi gano tugwachia se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube Ndizi TV News, na wena botomera SMS wetera se nambe yo erase screen ya ogabu oya mto Moses bwana kora tutebia ngoma ete kuno gusumigeta moga yaiga andake aiwa konyire no ino munyekenyero no yomo ocho konya gogotolesi andake kwa mwana ane besa gusina ibye ko weko regasiga mbia mono moraria amauga yaiga tinkunyanyara nchibweka igone rasma abanyakenyoro bachiche bankonye
egeren na baro banyore sabuni kurwa sende. So that is one way na that create employment to ekinyoro kiane gaiga. Nande kerongo ligerelia ngwatebetenga spacing. Yes. Kurio galinde guchia selinde spacing nero. Kurwe endo gocha kurwe eraini. Ya mate goche ya rugorote gose ya ruguroche se ya mate gatiari gali togoteba. Ne chimita ibere. Echiko ba chimita ibere. Chimita ibere. Ne liuga kurwa se liuga yabe mita. Mita yamo. Intuguna bagusinto nalite katu ati ntutaiti ku west space. Nto goranga gwasime kire chingende nsali beke bituma. Asa moga. Nke meliki ora simeke gatiga iga. Mbia mono murali iri swali ne ligiya. Enchenda kobori onye nditegitino ne weed no chosimeke kende bori igo kwitire liuga ntonke linga liuga ligo simeku litigare ko balioka na lilikwama kende nkeyo na ndo kuchiko simeka ine igase ayo mwancho muligelia uligereti kurusiko gabware ngaratinga space ino chiko simeka no ne bituma igo kwamanyire gwetera se omulimito boli tukolia lero yokor ku Moses kuruga igase nsemo ya washo totebiringa liyoga kero kuli simeko nyugo taito kwama ko ayeko bokuya simeka liyoga especially yagati yabo etikana nero igase one yo kuruselio bochabu goseka malike ligetata keiri andake buna aumenta bunaki likongiro bunaki bibionsi ro maete black eke mogi obirusi bionsi ikaro kwa birusi liyoga liya oni golira amebuya na nemo lichiko koletera andake okonyora kuri kwa iguru mono bano korata tebyango asense moyo bonya andake buna kwa simegete nande ngwate banga expert kia ongeroro kia berige ukugaidi buno gusimeka moga yega ando beriga gotebia butambe buno bwanto okora obokoreri aso mugondo yoiga andake barumba bwate chiro barakogorie mbia mono muralia nimbo atokwege nanga mbabwate chiro muna bono eba tebete kereba gocha mugondo waiga ngoko abara advance ya siringi 200 kere kiro bakoira liuge liga bakonyora ngesumu ya mbiyere ande bagutigira bande bakomenta kende akugocha koegu omweli bomutini lakini ndi bakoimukia moga kurubuo ngoko tigira bari siringi 200 kere kiro iya iyi bakonyoroka advance so bakonyora liuga lya ondi lile ligi yanditakeire na libono bagoche bali beka kire somutyenyi bagotomera igototebe oboni mbororo gosichiro nero gochiane na bono gochia se Pyrethrum processing company yaro ne bwate chiro yes kole ne bonto kwira na se account to ya Kisii ase gwetera somo gavana bwito bwe account andake ne chiro nero romo kwira no ene account yali gose mu maitenga ntobwata se geto maite bune chae ne bwate ali so gopimira etundubali kurwa se tundubali yemo kikurwaro airuase factory kore factory wano boni bwachi kwenda gochibosio andaka maogaro ntobwata simora ireiga kwa omiri gwa kore na ayo koirora agorkorwo mbia mono muralia tuise koinyora chinga chichia maega ekera batata baito bari gusimeka eba bwate chitundu bari chiabo chiari kurukwe society gosichikurukwe society igo bono ninyorete ndaka mwana gasini ni tu ari koimukitwa iramba ke society ya maji mazuri yaito bapima baganya chibesa omweli bomutinyi lakini rende boni gabuneke melike ya chitege karatu sireli kurusi ntora twara bu ya stoko genda tunyaoni isipokuwa tu company ya Pyrethrum processing company nero to se meriti lakini rende maya appeal go cha somo gabano ito simbarati chira chiria ruete igoro yeke melike iga etotagete achiche kwanza nje omunyene personally na muchikire gocha bone achicharigereri yugeriga ndambe motenge project nae kwagerete ngakora ki nganye chaka igo bono ekemerie keigante gitenere akibwatire igoro chire chirie irete riri ari gotokorere campaign nyasaka mwanjera tukamwachikura nero ru mugabano ito nera tubwate kerwa gwaturigerie chiro na endegere ekemerie kiga tuchakonyora ebesengia etokonye bune ntu abalimi bagusii anda kasobonyo boiga bwelioga ekatokoliga libuna nsemo ye chae nkonyororo ire namba gete eokoro kingae Moses okopimere nambeye nayo kwa gwo mushara gweteraiga anda kaseke malimba baite namba gete specific omanyire nga Moses naga simegeta moga enamba ya nere gose namba tiye bakura buna bunesugumura golio muntu tigante mekoiraneri na aseboniga tigante benga mauga taraba mange seitoga iga
ande nimbwatu kwege nanga aisoko bucha muna torengerereti basi process yimbanye tware yugo tupimia mauga egere twacha kuri no ene bonus igo at the moment boniga ba ndubwati ase gogotaka go orataka gusimeka mauga asande na inde notete kurusanania yaiga na kyo kuganyalio gelibe lingana naki umanya konya kurusana ni urasimeka asande gosomo ntarataka gocha kuye mbusuro kurugo gaiga na kya konya ole mbusure igo gosumora go ikigeka asege kakengana na kirio gelia beiro umanya gosumora urusana liugeli oisa koligereria eliga neta bauti neli eliria mire bwango eli bado ndigenderete bono ekero koligereria ritutu kwara ngari ritutu eliga ndisaine kuiya na make egerenge umurimi embusuro nabo nkumuyira egere nera chigusimeka lakini tigante ebe yese ncho nturaba bange nande ntosemerete tochi to babange na kwana nomo ne company ya ito ya Pyrethrum processing company muna bono na ba umuraba rubone ga igenka yane na ba umuraba ntegete bache tobeke chinasari chinyinge egere abalimi baito banyore embusuro yeri ugeri inchebweka personally gontegete gokore campaign egere ekemerie keiga getokonye Gusii omorari tigankuira ni maegake oisikorire nekemerikia kiechai okonyora chi county chinde gosimuna bono guti central gari okonyora bakorie bonus ekiro no siringi 50 paka 60 lakini bono se itoga igatwaewe bonus ya siringi 10 njiri gwetani gagu njiri gwetani 15 esenye nchokonyora nga barabu babegete nande barosere tibuya bono kwetera asomo gavano ito aise gochichaiga atobo semi nabo tugotwara ama uga mange tukinie kemerie keiga Gusii yaito egere ne tutakonyora chibesa chinyinge muna abali bakonyora se chai aina ara marorane bono ase miaka 5 gusanda kietatu guchibusiere busio gaiga nka yoro chorabe asensemo yobulimi bwa mauga mbia mono muraria amarorane igontegete kusimeka mauga wona agima oisikorigereri guchigari atari tine bituma mbegete rogorogari ene mesimbegete ekerengo cha kuruzi bimeri ebyo amauga yaiga na harongo cha kusimeka yeke kwera na ambire gutwara koyunga obuyamborororo onoroche tintagetiko itake meri gusime yecha lakini no mufano nkuru onoroche boni geto gokole rusiringi 17 kilo onoroche na tokale gokole ruyuga siringi 200 na weta onoroche igobuyali ugandiyo ugandiro ndiya mono andake okuganikuwa ongoro kyoko nkiora advice omulimi oli skogari andake otegete gusimeka ekemeri kielioga mbiya mono omulimi ontegererete ontegete kumanyiga ekemeri kiabono ya chire aserioga liuga erige liratokonye onyoko bwatase nyasimeka so bonge ekerekere gento kere kenga ase county nechibase chire chinyinge kwanyora nga twenziri bagatukunya kuminyokani gosenga nega sto guchikori Nairobi tigatokoreki tigatosimeka ekemeri ekeiga egerege nyare gotokonyera abana baito muna bono nche ekemeri ekena kiyansometi nga kiyamaega igona kikiagerire na inde ngesimegete biamon andake kora kwanira ngo serikali yetu ye county ane mono sector yetenete obulimi kora kwanira ngo kenya kwa batoko manyanga osonya kwa babako manyanga obulimi bwa maoga mwachakire nando kuganikuwa ongorokia ebu no mulimi biamono eyo ntege tangani kwanza tiganda akira umugabano ito simbarati ngambu ya muna sokolete birengererie bigali byelioga okosaba kwane nkoringa muna twanya simekireiga totarere munyare gotokonya asi tutanyare muna bono konyore embusuro tonyore embusuro egera abalimi baito banyore embusuro yogo simeka ekemeri ekeiga tukira ni Gusii tugesimeka so bonge bono omugabano ito koranje nje nago chikire no gocha bonega iga inchurigereria ekemeri kia gwatotebeti kuruga gubwateroro biamono sana oyo mto Moses
asokonyara kuba gutwanchira baka mugondo kwa ogaiga ane mono tanya ko bato kumenya ubuyo bonge bwo gusimeka amnene mono amogaiga nane mono twasangira mange kurwa sole twamanyire nga Oboremi wa moga nubuye bole na ndanda kiguchasa matukali guchibosia ntoshiko bato konyeka intuna gosebu na bali barabali mikuruliro bilito lya Gusii na ndona tumaite abanke baito bukuruliro bali Gusii ne bakora Oboremi kero Oboremi na ubo tubwate enseto ya Kenya na buwo koleta ritansi nyinge asenseto ya Kenya kya tusikulgereri Oboremi na buwo konya onye tali Oboremi tokonyora ndagira onye tali Oboremi obungo tokonya tole twakora obunchili ati anene mono abantu banyora enibo yo kwegendereria asama tuko ali guchibusio wano omwancho muligereria ngagire tukwagenderera gutubwatia kuri omuchakano bomorobeli yiga wikabantu ikire asomwali bomorobeli yiga asengo chikokoreta asensemo yende ya kabere ninchi okoreta no mumanyi gose expert olio maete igoro ya moga no mo expert ekyo igago chikorwa kurwa se a company ya Pyrethrum processing company abu no to chikonyora expert yitokoru asa ko chikototebia nga lioga na kiribwa nte gusimekwa ntumenya nga mulimi to natotebia nga lioga na kirigo simeku korende asomo manyi nero maite nga lioga na kirigo simeku ama tukalenga liko ira kwama obo bebogolia maoga yiga na yanda mange ayonse asto chikonyora asensemo ya kabere gana ko tubwatia asomorobeli bobole minobonda akoleto butambiri gole chimatatu chinsaibere asto kwenda kusanga mange tubwatia se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bana botumera SMS wetera se nambe yo era se screen yigabu abuno tokora omorobeli tobweli tukolia lero kolende mbwatie asensemo ya kabere asogo chikusanga no momanyeto bye bye.